Mselxir merra fell-awen, u mselxir merra fell-akent i kunemti, i kunwi ad d-yeqqimen yid-neɣ iḍ-agi. Iḍ-agi, am leɛwayed, nuɣal-d ar ɣur-wen di tedwilt-nneɣ Aẓar, ɣef lmujin n ṛṛadyu tis snat. Am leɛwayed, yal tikkelt, nrezzu ɣer inaẓuren, neɣ ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas, d imi d yiwen unaẓur s wazal-is, ay yilin yid-neɣ iḍ-agi. Ɛli Ferḥat, azul fell-ak. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, azul fell-am a Wrida. Amek i akk yettili a Ɛli? Aql-aɣ am nekkni am medden. Amul ameggaz xas nɛeṭṭel ciṭuḥ. Teɣzi leɛmer-ik. Nessaram teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt. Akka, labeɛda tura, tazmert axir. Win i k-iḥemmlen ad k-ibudd tazmert. La, xas iɛedda s yumayen, meɛna ccehr-agi irkelli atan, Aha, d amulli, ha. Voilà. Tazmert n tzemmurt, lehna, mazal, nessaram-ak, ncallah, mazal ad d-tessufɣeḍ, axaṭer mazal public yeḥwaǧ-ik, mazal tizlit taqbaylit teḥwaǧ-ik, mazal public daɣen yettraǧu yal tikkelt ayen ara d-tessufɣeḍ. Ih, tura nekkni, akkagi, ayen umi nezmer nxeddem-it, ccɣel, nehlek-it. Lfenn-agi nehlek-it, alors ur nezmir ara ad t-neǧǧ. Xas akkenni, iseggasen-agi akk ineggura, mačči kan ɛamayen, 3 snin, yewɛer ciṭuḥ lḥal i unaẓur ad d-yessekles, ad d-yessufeɣ, tbeddel teswiɛt, ibeddel akk usekles, ibeddel usufeɣ, ibeddel kullec fell-as. Ibeddel taswiɛt, ibeddel akk ɣef yimdanen urkelli, ama d lfenn-agi, ama d ayen nniḍen, tettwaɣ. Ddunit-agi tettwaɣ, mačči d le domaine-agi kan, lfenn. Lukan ad nuɣal alamma, ma nuɣal tazwara unaẓur, Ɛli Ferḥat yebda taẓuri-ines meẓẓiy mliḥ, 16 n yiseggasen. D akken, 16, 15, urkelli. Ayen akken qqaren, akken i d-cfiɣ, akken i meḥsub, D amecwar, D amecwar zik, i bdiɣ, meẓẓiyeɣ mi bdiɣ, donc voilà. Voilà. Ad nettkemmil. Ma tmuqleḍ, si tura, tebdiḍ 16 iseggasen, s tenniḍ, amek i ten-id-wwiɣ, amek i d-lḥiɣ, amek i d-wwḍeɣ ar ass-a, s wacḥal n les albums i sɛiɣ. Targit, targit kan. Tedduqseḍ mazal? Ah, tikkelt-agi daɣen d adduqs i d-nedduqes. Voilà. Aha. Yerna Ɛli, ad d-nefk kan l'exclusivité, yettɛeṭṭil atan yesseklas, d-yettheggi un album ajdid. Double album neɣ un album? Oh, imi ɛeṭṭleɣ akkagi, imi meḥsub, donc, ilaq ad xedmeɣ 12, 12, ur ẓriɣ ara amek ara tent-id-nessufeɣ, xedmeɣ axir yiwet yiwet, neɣ d acu, wali kan amek ara, mi nsellek tura d amecwar, d acunti akken qqaren. Mi t-nsellek, mi d-ilul ad s-nsemmi d acu. Akka, aha, aha. Tikwal mi ara tɛeṭṭleḍ akkenni, tedduquseḍ weḥd-k, axaṭer Ɛli, nwulef ur yesseklas ara aseggas, ɛam, tettɛeṭṭileḍ 3 snin, 5 snin, akken ad d-tessufɣeḍ un album. I tura, yeɛni, ur umi amdan ad, akken qqaren, lḥaǧa ma as-txedmeḍ akken lɛali, ilaq ad tɛeṭṭel. Mačči aseggas ad txedmeḍ lḥaǧa. Axaṭer ur nxeddem ara ayagi kan, yella wayen nniḍen nxeddem. Di tudert. Acu ara ɣ-d-tɣenniḍ ihi, Ɛli? Ad cnuɣ yiwet tezlit. Dɣa attan ad tehdu akk i wid i yi-ḥemmlen. Bla ma ttuɣ Ccix Belqasem. Tizlit, d netta i d-yefkan imeslayen-agi-nni, Ttsellim fell-as. Aql-i ad ttsellimeɣ akk fell-as aṭas, aṭas. Qqareɣ-as Awal. Tebɣiḍ ad tebnuḍ awal, asefrar tidet ad yaweḍ, asefrar tidet ad yaweḍ. Xas d amkan izdeɣ ccwal, ufir ad t-id-skefleḍ. Sslam ijla tizwal, ma ur tefrineḍ ad ak-yenneḍ. Ma ur tefriseḍ ad ak-yenneḍ. Ixuṣṣ wawal ur iḥuz, amek ara d-yerr tiyita? Mačči d tanekra udebbuz, s tmusni i iteddu lweqt-a. Nnan awal ur iḥuz, amek ara d-yerr tiyita? Mačči d tanekra udebbuz, s tmusni i iteddu lweqt-a. Awal yenza di leḥruz, yeǧǧa ameɣbun di lmerta. Akerfa s lɣala i yettnuz, walit a medden amek akka. Akerfa s lɣala i yettnuz, walit a medden amek akka. Tebɣiḍ ad tebnuḍ awal, asfar tidet ad yaweḍ. Awal d asefru, awal tikwal d awal kan. Ma yesɛa azal ad t-naru, i tezlit ad s-neg amkan. Tikwal awal d asefru, awal tikwal d awal kan. Ma yesɛa azal ad t-naru, i tezlit ad s-neg amkan. Ma yeḥzen yid-s ad nru, ad d-nesmekti ayen iɛeddan. Ma yennecraḥ d asbuḥru, i wul gezrent lemḥan. Ma yennecraḥ d asbuḥru, i wul gezrent lemḥan. Tebɣiḍ ad tebnuḍ awal, asefrar tidet ad yaweḍ. Truḥ lbenna tqaɛet, tegla s wawal d lmeɛna. Nezzi s waɛrur i tidet, aṭas i njelleb necna. Truḥ lbenna tqaɛet, tegla s wawal d lmeɛna. Nezzi s waɛrur i tidet, aṭas i njelleb necna. Amacahu tayet, yis-m ma nerẓ lmeḥna. Ma tenwam texsi terget, deg-neɣ teǧǧa-d ccama. Ma tenwam texsi tirga-tt, gneɣ teǧǧa-d ccama. Tebɣiḍ ad tebnuḍ awal, asefrar tidet ad yaweḍ. Asefrar tidet ad yaweḍ. Xas d amkan izdeɣ ccwal, ufiɣ ad t-id-skefleɣ. Awal am yinijel d tizwal, awal am yinijel d tizwal, ma ur t-tefrineḍ ad ak-yenneḍ, ma ur t-tefriseḍ ad ak-yenneḍ. Tanemmirt tameqqrant a Ɛli. Ɛzuzeḍ-aɣ. Kemmel. Tagi di l'album-agi d-iteddun. D awal, ah. Yewɛer wawal. Aywa. Ɛli, lukan ad nezdi ɣer inaẓuren, yeɛni Ɛli Ferḥati nessen-it d akken isell akk i inaẓuren, labeɛda iqdimen, neɣ tselleḍ aṭas, txedmeḍ tameẓẓuɣt-ik, ama d Yusef Abǧawi, ama Belxir Muḥend Akli, ama d waṭas, waṭas nniḍen. Anwa i k-izzuzunen? Yeɛni, yal tikkelt tettuɣaleḍ ar ɣur-s, ama di lmusiqa, ama d tamedyazt. Ḥemmleɣ-ten irkelli, surtout ssneɣ-ten akk. Ssneɣ-ten irkelli, donc, ma txalḍeḍ yiwen, donc, teḥsiḍ kan ad teẓriḍ acu ixeddem, sinon, voilà. Anwi un artiste ahat i k-yeqqimen ar ass-a n wussan, daxel n wallaɣ-ik, teqqareḍ-as, lukan mazal, mazal aɣ-d-yefk, neɣ ahat ur t-nessin ara ugar, ur t-nessin ara akken ilaq lḥal? Wigad i txulḍeḍ, yeɛni txedmeḍ yid-sen ama d timeɣriwin, ama... I tura, ayen i d-fkan, tani iban, tura, après, ifennanen, nniɣ-am-d, kini ḥemmleɣ afennan, voilà, ḥemmleɣ afennan, par exemple, udreɣ-am-d xali si Lmina. D lɛebd, mačči d leɣna-nni kan, ata d'ailleurs, même amundul-agi, swayes, wagi daɣen d ajdid, xas yesɛa 45 n ssna umundul-agi. Yugar-iyi, Ɛli. Yugar-ikem cwiya. Yugar-iyi. Donc, mačči ḥaca lfenn-nni, leɣna i yesɛa, voilà, aṭas ad d-lqeḍ ar ɣur-s, aṭas, icudd ar tmurt. Icudd akk, voilà. Icudd akk s ayla-nneɣ. Voilà, donc, dɣa ixeddem tizlatin daɣen, mačči tizlatin-agi kan akka, d lḥaǧa ara yesɛan lmeɛna, d lḥaǧa ara yeqqimen, mazal werɛad yesslin medden, mais mazal ahat ma nestufa ad nsel, ad nexdem yiwet n tesfift lwaḥid ahat. Sinon, yella Dda Yusef, ad t-yerḥem Rebbi. Yusef Ǧawi. Ḥemmleɣ-t axaṭer, voilà, yesɛa tirugza, yesɛa, wiyaḍ nniḍen, voilà, Dda Crif, ad t-yerḥem Rebbi, daɣen. Crif Xeddam. Crif Xeddam, daɣen. Kif kif ixeddem aṭas, yewwi-d meḥsub, gar inaẓuren imezwura iruḥ ad iɣer solfège di lweqt-nni. Netta yeɣra-d solfège, netta yesɛa waqila dagi di la radio, asmi d-yekker, donc, voilà, mačči am wiyaḍ nniḍen. Ur sɛin ara tagnit-nni, meḥsub, ad d-fken une production meqqren. Ad d-fken, ula s tini d-qqar lemɛawna-nni, ma yella ur tesɛiḍ ara wid yellan deffir-k, tayet, ur k-d-ggaren ara meḥsub ar zdat. Ar zdat. Donc, aṭas i yellan meḥsub, aṭas i yellan. Ɛli, acu ara d-tessegreḍ ɣer tezlatin? Wellah ma ẓriɣ acu ara. Xtir-d. Xtir anta i k-yehwa. Acḥal répertoire akk i tesɛiḍ, ddem-d tin k-yehwan. Uh, a wid ileqmen, uh, tteffaḥ deg lili. Uh, a wid ibeddlen, uh, lferḥ s imeṭṭi. Uh, a wid yekkaten, uh, zegren a ucetki. Uh, zegren a ucetki. Ayen akka a taddart yexlan, tettḥibbim aberrani. Nekk nwiɣ si lma msebɣan, ad sen-teddum i lebɣi. Uh, aṭas i yellan, qeḍɛen i lwerd ad d-yemɣi. Tɣaḍ-iyi tuzzya d-zlan, mi tt-fkan bla lebɣi, mi teddan bla lebɣi. Uh, a wid ileqmen, uh, tteffaḥ deg lili. Ruḥ kan xas nebḍa nukni, ad temlil dderya-nneɣ. Ad yemlil mmi-k d yelli, ad kemmlen lemḥibba-nneɣ. Lxiḍ sersen ifsi, ad t-id-ncid s nneqma. Ad nuɣal am zik-nni, am akken ur nefriq ara, am akken ur nefriq ara. Uh, a wid ileqmen, uh, tteffaḥ deg lili. Asmi ara tesɛuḍ yelli-m, nekk ad sen-sɣerteɣ. Ahat ad cbuɣ udem-im, ad ferḥeɣ ma ttmuqleɣ. Deg wul xas kkseɣ aɣbel-im, d tameẓyant ad s-tt-id-xeḍbeɣ. Xas yemmut lebɣi n tayri-m, yelli-m i ma s-tt-kesbeɣ, yelli-m i ma s-tt-kesbeɣ. Uh, a wid ileqmen, uh, tteffaḥ deg lili. Nekk s yisem-iw ad semmiɣ, kečč s yisem-ik semmi-yas. Mmi-k mi ara t-waliɣ, i yisem-ik i baba-s. Uh, d acu ara d-iniɣ, yelli-m ma ẓriɣ ṣṣifa-s, d yemma-s ara waliɣ, f asmi tedder lemḥibba-s. Uh, d acu ara d-iniɣ, yelli-m ma ẓriɣ ṣṣifa-s, d yemma-s ad d-mmektiɣ, f asmi tedder lemḥibba-s, f asmi tedder lemḥibba-s, f asmi